Evet, herkese yeniden selamlar. Bugünkü konumuz Orta Asya'ya nasıl gidilmez? Evet, bugün Orta Asya'ya nasıl gidilmez? Öncelikle onu inceleyeceğiz. Sonra nasıl gidilir ona bakacağız. Şimdi kışın motosiklete binemiyoruz. Seyahat planlarımız rafa kalkıyor. İşte çalışmak zorundayız vesaire. Bundan dolayı böyle oturduğumuzda da onu hayaller kuruyoruz böyle. 5 kişi bir araya gelelim, beşimiz de böyle bir yere gidiyoruz. Hani Orta Asya'ya gidelim, Avrupa'ya gidelim. İşte buradan bir Romanya'ya çıksak, Transfaragasyan yapsak, dönüp gelsek, abi bir Yunan'a mı gitsek, da işte ya Schengen'imiz yok ki vesaire tarzında böyle bir sürü diyalog geçiyor aramızda ve işte Afganistan açıldı, Afganistan'a gidelim. Abi İran 10 numara olur ya. Var ya bir İran'a gitsek bomba olur falan. Ama sonra yaza doğru bakıyorsun böyle planlar aksamaya başlıyor. Bir şeyler oluyor. Evden izin alamıyor bazıları. Veya işte işten de izin vermediler. Ekonomiyi de biliyoruz bu arada. Yani ekonomi de aslında şu anda Türkiye'de dışı gezileri için ciddi anlamda çok büyük problem teşkil ediyor bizim için. Sonrasında böyle yazın birçok gezi rafa kalkıyor. Yani ben örneğin ilk gezilerimde biz Moğolistan'a falan böyle 3-4 kişi gitmeyi düşünmüştük. Sonra böyle 3'e indi, 2'ye indi, 1'e indi falan. Sonra ben yalnız gittim. Yani ilk böyle sağlam hard gezilerimden bir tanesi Moğolistan'dır benim. Yalnız gitmek zorunda kaldım mesela. Fakat planlı bir şekilde davranırsak ve planı Nisan ayında, Mayıs ayında önümüze koyarsak aslında yazın yola çıkma ihtimalimiz çok daha fazla artıyor. Bu sebeple önce Orta Asya rotası konusunda yanlış bilinenleri şöyle bir incelemek istiyorum bu videoda. Sonrasında o yanlış bilinenlerden sonra en iyi alternatifler nelerdir? Kaç günde gidilir? Ne kadar zaman harcanmalı vesaire ufaktan onları tartışalım. Sonrasında da zaten oradaki bütün ülkeler hakkında ve bütün rotalar konusunda ufak ufak böyle yavaş yavaş her hafta bir video yaparak bazı açıklamalarda bulunmaya çalışacağım. Evet, şimdi isterseniz hemen harita üzerinden Orta Asya'ya nasıl gidilmez, nasıl gidilir hemen incelemeye başladım. Aynı zamanda bilgisayarda biraz harita ve rota yapma konusunda birkaç şeye bakalım diyorum. Evet, şimdi öncelikle Google haritalara gelip size bir örnek vermek istiyorum. Bu nasıl gidilmez olayı hakkında. Şimdi bu benim kendi normal Google haritalarım. Bu arada izlerinizi yani ben yıllardır izlerimi Google Maps'te bırakıyorum. Google haritalarda bırakıyorum. Ama şu anda çok yoğun bilgisayardan da kapatamadım bunları. Çünkü tek tek uğraşmak gerekiyor. Birçok liste var. Onun yerine şöyle boş bir tane Google açacağım. Şimdi örneğin birleştik böyle toplandık. Abi bu sene Orta Asya'ya gidelim. Ben şöyle izin alırım. Ben de böyle izin alırım. Öyle olur, böyle olur vesaire. İşte kaç gün, 40 gün, 30 gün, 25 gün bir gidelim gelelim dediniz. Örneğin başladınız plan yapmaya. Şimdi normalde en doğu olan yerlerden bir tanesini yazmak istiyorum buraya. Kırgızistan'ın Karakol. Benim çok sevdiğim bir yerdir. Ben buradan konumumdan, İzmit'ten, evden şöyle bir rota aldım. Sonra incelemeye başladık. Buradan çıkıyoruz Türkiye'den. Sonrasında buradan İran'a giriyoruz. İran'a girebilmek için çok fazla bir şeye ihtiyacınız yok. Türk vatandaşlarına İran vizesiz pasaportla girebiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey daha söyleyeyim. Burada ek bilgi olsun. İran'a girişte pasaportunuza mühür vurdurmayabiliyorsunuz. Yani belirli sebeplerden dolayı işte Amerika vizesi vesaire tarzındaki sebeplerden dolayı vurdurmayabiliyorsunuz. Bunu gümrük memurlarının bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Rica ederseniz soruyorlar arkada müdürlere vesairelere mühür vurmuyorlar. Afganistan'a giderken bize sordular. Böyle bir anlaşma var hükümetler arasında yani devletler arasında bilginiz olsun. Sonra buradan işte geldiniz yani İran'ı gezersiniz gezmezsiniz bilemem. Buradan geçtik Türkmenistan ve Buhara. Evet. Bu rotayı arkadaşlar maalesef ki kullanamıyoruz. Çünkü Orta Asya'nın yani Türkmenistan da Orta Asya'ya dahil ve normalde Türkçe konuşulan ve çok rahat edilebilecek bir ülke aslında. Fakat Türkmenistan başkanları konusunda sıkıntılı almıyorlar ülkeye. Yani ya çalışma vizeniz olacak veya tanıdığınız olacak. Onu da turistik gezi alamazsınız. Buhara tarafa gidemezsiniz. Gitseniz gelemezsiniz geri. Yani normal böyle standart havaalanından inip ziyaretinizi yapıp geri dönmeniz gerekiyor. Gezemiyorsunuz bile veya özel izinler almanız gerekiyor vesaire. Transit vize alamıyorsun. Bazı özel durumlar var. Örneğin Mongol Rally yapılıyor. Avrupa'dan birçok araç geliyor ve bu araçlar Türkmenistan'dan geçiyor transit ama rehberler eşliğinde geçiyor. Yani yolda da bir iki yer var uğranacak. Onlara da izin veriyorlar. İşte krater var, bir yanan böyle bir doğalgaz krateri var. Orayı falan görüp bu araya geçiyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, ben olsaydım uğraşmazdım. Ben 3 kez uğraştım. Bundan sonrasında da çok fazla uğraşmayı düşünmüyorum. Başkanları değişirse veya
bu davranışlarından, yani bu politikalarından vazgeçerse belki yeşil pasaporta vizeden muaf yazar örneğin, ama geçemiyorsunuz. Ve bizim bakanlık sitesinde de vize politikalarının açıklama yapılan sitede de en çok açıklamaya yer verilen ülke Türkmenistan bu arada. Çünkü kapıya gidip de vize almaya çalışıp da geri dönen çok olmuş zamanında. O zaman Afganistan da açık değil. Problem yaşadı insanlar çok fazla. O yüzden Türkmenistan'ı es geçmenizi tavsiye ediyorum. Durum bu. Bu bir örnekti. Bunun gibi birçok örnek var. Sonrasında işte Azerbaycan olayını da anlatacağım. Buradan feribotla Aktav'a geçme gibi bir durum da var. Şimdi onu da anlatacağım. Google haritalarda değil, Google haritalarımda farklı bir uygulama, bir taslak hazırladım aslında. Hemen hemen bütün kapılarla ilgili. Şimdi burada solda görmüş olduğunuz şu ekranda benim yarattığım izler var, rotalar var. Bunları kameraya dönüştürebiliyorsunuz ve navigasyonları veya Maps.me gibi uygulamaları, OpenStreetMap gibi uygulamaları atabiliyorsunuz bu kamerelere. Şimdi öncelikle negatifleri inceleyelim. Biraz önce bahsettiğim yer şurası. Yani İran'dan geçilemeyecek olan kapı. Hani nasıl gidilmezin en böyle uç noktası burası. Buradan gidemiyorsunuz yani. Şu anda gidilmiyor. Sonrasında herkesin tasarlayıp düşündüğü, çünkü Azerbaycan da hani Orta Asya turu yapınca bu işin içinde olmalı, yani bu rotanın içinde olmalı diye Azerbaycan rotamız var. Azerbaycan'da bir feribot var. Bakü'ye yakın bir yerden kalkar, Aktav'a gider. 24 saat civarında süren bir yolculuk var rüzgara bağlı olarak. 24 saatle 36 saat arasında, bazen de 22 saatte de gittiği oluyor. Burayı da kullanamıyoruz şu anda. Çünkü savaştan dolayı Azerbaycan bütün gümrük kapılarını kapatmış durumda. Yani özel aracınızla siz Gürcistan'daki iki kapıdan, Dağıstan'dan, zaten Ermenistan'dan geçemiyorsunuz. İran'dan da giremiyorsunuz bu arada. O yüzden Azerbaycan'ı es geçmemiz gerekiyor. Bazen İran'dan öyle böyle bir şeyler yapıp da geçenler olmuş ama ne yaptılar emin olun onu bilmiyorum. Kaldı ki geçseniz bile Bakü'deki feribota binmek için ticari belgeniz olması gerekiyor. Tırlar bu rotayı kullanıyorlar. Veledikafkas çünkü tırlar için çok kötü bir rota. Azerbaycan'dan geçmeyi tercih ediyorlar. Her sene telefon ettiğinizde Azerbaycan konsolosluğuna veya işte askeri birimlerine vesaire bu sene Nisan gibi açılmasını umut ediyoruz. İnşallah açılacak diyorlar ama durulmadan önce bu bölgede Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bitmeden ve Azerbaycan Karabağ'daki durumunu garantiye almadan bence açılmaz. Açılsa da tavsiye etmiyorum. Şundan dolayı tavsiye etmiyorum. Bu feribot, yani Bakü'den Aktav'a giden feribot bazen 4 gün beklemeniz gerekiyor. Yani toplam artı 1 gün yol artı 3 gün beklemeniz gerekiyor. Sonrasında 225 dolar bir ücreti var. Bu 225 doları ben olsam diğer tarafta yolda harcarım. Çünkü zaman olarak bir şey kazanmıyorsunuz. Birçok arkadaşım 4 gün, 3 gün beklemek zorunda kaldı. Bir günde yolda düşünün 4-5 gün veya 4 gün, 5 gün burada beklemek zorunda kaldı. Onun haricinde 225 dolar para veriyorsunuz. Hatta bir yolcunuz daha varsa 225 dolar artı 80 dolar da ödeme yapmanız gerekiyor. Çünkü ben buraya 2 kez gittim ve buna da eminim. İki taraflı da bu durum böyle oluyor. Çok ufak tefek liman ücretinde farklılıklar olabilir ama çok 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 az. Gemiyi Azerbaycan tarafından işletilen, Azerbaycan'da bir şirket tarafından işletiliyor gemi. Bilginiz olsun. Bu rotayı da negatif olarak işaretlemek zorundayız yani. Burayı da kapatalım şimdi. Evet. Şimdi bir de Afgan negatifim var. Bunu da almak istiyorum. Çünkü Afganistan herkesin 2 yıldır herkesin böyle gözünün önünde, yani Afganistan yapalım denen bir rota. Yani bu yaz, geçtiğimiz yaz 2024 yazında yaptık biz burayı Afganistan'a. 32 gün kaldım. İlk girenler işte daha önce de söylemiştim, Sinan'la ben girdik herhalde. Sonrasında birkaç kişi daha var giren. Murat Aksoy var mesela. O da Pakistan dönüşünde yaptı sonra. Ve onunla da Pakistan'da görüştük. Yani Afganistan böyle her şirketin amelini akıtıyor. Girilebilir mi? Kesinlikle girilebilir. Afganistan ziyaret edilir mi? Edilir. Ben bir daha eder miyim? Etmem. Bunun birçok nedeni var. Yani bana yetti. İsteyen gidebilir. Şimdi buradan İran üzerinden biz Meşet'e gittik. Meşet'ten Herat'a geldik. Herat'ta 3 tane yol var. Bunun da Afganistan özelinde yine bir video çekerek bunun açıklamasını yapmaya çalışacağım. Kuzey yolu var, orta yolu var, güney yolu var. Eğer transit gibi geçecekseniz, yani Afganistan'ı hani bir görelim geçelim derseniz, ben güney yolundan gitmenizi tavsiye ediyorum. Orta yolu, Google mesela orta yolu verir ısrarla. Ama yani şu ilçeler arasında bile böyle
minibüsler veya taksiler var veya jipler var. Emin olun. Yol çok kötü. Kum. Yani bildiğiniz kum tepelerinden oluşan bir yapısı var. Aynı zamanda kuzey de berbattı. Daha önce de söylemiştim. Neyse bir şekilde gittik Kabil'e diyelim. Şimdi Afganistan'ın Özbek'le bir sınırı var. Sadece Afgan ve Özbek vatandaşları geçebiliyor. İkincisi benim çok böyle merak ettiğim şu kapı var. İşakim Border, İşakim köyü. Burayı ben 2 kez gördüm. Hem bu Afganistan dönüşünde vakan yaptım o zaman gördüm. Daha öncesinde Orta Asya yaparken de bir kez Tacik'ten buradan Vakan Vali'den geçmiştim. O zaman gördüm. Şu bölgenin çok güzel bir bölge olduğunu biliyorum. Aynı zamanda da Afganistan'da şu girilen yer var ya şu Vakan Vali. Şurayı da yapmak istiyorum. O yüzden böyle hani buraya böyle bıyık büküyorum. Yani buraya böyle Vakan'ı ve bu kapıyı yapmayı çok istiyorum. Ama buradan geçemiyoruz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi gümrük yok. Özbekistan sınırında olduğu gibi Afganistan'ın. Burada Tacik tarafında bir Afgan market yazıyor bakın burada. Afganlar geliyor buradan kapıdan geçiyorlar. Tacik'e girmeden burada bir şeyler satıyorlar. Yani aslında Afganistan'la Tacik'in arasındaki duty free olarak düşünebilirsiniz. Bu arada Tacik tarafından da girip bir şeyler alabiliyorsunuz. Birçok satıcı Afgan var ve Afganistan'a özel birçok malzeme satıyorlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Köyün ismi İşakin. Ama geçiş yok. Bilginiz olsun. Burayı da Google çok yani buradan da yol vermesini çok seviyor. Ama burayı da elemek zorundayız maalesef. Evet. Orta Asya'ya neden gidemiyoruz? Nasıl gidemiyoruz? Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi nasıl gidilebilir? En kestirme, en güzel, en doğal nasıl gidilir? Ona bakalım. Şimdi öncelikle bizim en iyi alternatifimiz Orta Asya için Rusya tabii ki. Rusya'ya kesinlikle girmemiz gerekiyor. Siz ister Moğolistan'a gidin, ister Altay Dağları'na gidin, ister Tuva'ya gidin, ister Yakutistan'a gidin, ister Magadan'a gidin. Biz bir kere Gürcistan üzerinden Vladikavkaz'a geçmek zorundayız. Ve sadece Vladikavkaz'a geçebiliyoruz bu arada şu anda. Bir tane kapı var. Bu arada eklemeyi düşündüm. Siz Hopa'dan Vladikavkaz'a veya Kazakistan'a rota verdiğinizde şurada bir yol vardır. Kuzey Ossetya ile Güney Ossetya'nın birleşen bir yol vardır. Muhtemelen şurası olması gerekiyor. Arkadaşlar burada da Kuzey Ossetyalılarla Güney Ossetyalıların kullandığı bir kapıdır bu. Sakın ola ki yeltenmeyin. Geri dönen çok var buradan da. Gürcistan'dayken siz Google bu yolu verir size. Sakın ola ki yapmayın. Siz bizim yani geçebileceğimiz tek kapı Vladikavkaz'daki Lars gümrük kapısıdır. Bu gümrük kapısını bizim kullanmamız gerekiyor. 3 tane kapımız var bizim Gürcistan'la. Sınır kapısı var. Batum, Türkgözü ve şurada neredeydi lan? Şurada evet Ermenistan'a yakın benim favorim Aktaş Gölü'nün olduğu yerde Aktaş kapı var. Gümrük kapısı var. Buradan üçünden geçebilirsiniz. Üçünden de çok güzel yollar var. Ki ben Batum tarafından olan yolu hiç sevmem. Çünkü birçok problem var bu yolda. Bununla ilgili de çalışma yapıyorlar. Fakat hala yol bitmedi. Ben dağlardan geçmeyi tercih ediyorum. Bu arada mouse sesi mikrofona gelmiş olabilir. Bu konuda da kusura bakmayın diyeceğim artık. Evet, Vladikavkaz'a çıktık. Buradan bizim en iyi kapımız, en iyi gümrük kapısı Asrağan'dır. Asrağan'dan çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Rusya'da dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Bunları da videonun sonunda söyleyeceğim. Çok kritik şeyler var. Ufak tefek. Onun haricinde Rusya'da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bir günde Vladikavkaz'dan Asrağan'a gidebilirsiniz. Ama siz buna 1,5 gün deyin. Çünkü Vladikavkaz Lars kapıdan, gümrük kapısından geçmek biraz zamanınızı alacaktır. Bir 3-4 saatinizi alacaktır. Asrağan'dan geçmek de 2-3 saatinizi alacaktır. Asrağan'dan bu gümrük kapısından Atrava girdiğiniz zaman girdiğiniz zaman artık Orta Asya'dasınız. Artık sizi seven, Türkleri seven, Türkçe konuşan, bana sorarsanız Türkiye'den çok daha öz Türkçe konuşan bir coğrafyaya gidiyorsunuz. Yani bana sorarsanız bizden çok daha fazla öz Türkçe konuşan bir coğrafyaya gidiyorsunuz. Benim sanırım bazı ülkelerdeki 3. turum oldu. Bu 2024 yazı. Bazı ülkelerde de 2.
ziyaretim oldu. Kazakistan 4 bu arada. Geçiş yapmıştım. Hiçbir problem yaşamadan bütün gezilerimi bitirdim. Ve dediğim gibi buradan aldığım resim, video vesaireleri de ayrıca Kazakistan'da ne yapılır, Tacikistan'da, Kırgızistan'da ne yapılır, bunların da hepsini anlatmaya çalışacağım. Neyse, buradan geçtikten sonra Google'ın saçmaladığı yine bazı yerler var. Böyle söyleyeyim size. Şimdi Atraya'ya geldiğiniz zaman burada Beynö'ye gidebilirsiniz. Beynö'den Özbekistan'a girebilirsiniz. Burasını ben daha sonra ayarlayacağım. Şimdi Kazakistan'dan çıkmadığımızı düşünelim. Atrau'ya geldik. Atrau'dan Kazakistan'dan hiç çıkmadan gitmek isterseniz doğuya doğru burada Aktöbe'yi tercih etmeniz gerekiyor. Aktöbe'ye yukarı doğru çıkıyorsunuz. Sonrasında da aşağı doğru Kızılordu'ya iniyorsunuz. Buradan da Çimkent şurası ve Almatı'ya doğru gidebilirsiniz. Neden bu tarafa gidiyorsunuz, diğer yerleri gezmiyorsunuz diye soracak olursanız çok fazla bir şey yok burada. Çöl burası. Orada da efsane böyle göller var, kurumuş havzalar var vesaire ama Temmuz'da veya Ağustos'un başında çekilmez, Ağustos'un ortasında çekilmez. Ağustos'un sonu ve Eylül'ün başı en güzel zamanı bence bu çöl tarafının, Aktöbe tarafının. Mesela Google size buradan orayı çizdim mi? Hemen bakalım. Evet, negatif çizmişim. Bakın şu yol Atrau'dan biraz yukarı çıkıyorsun. Buradan yukarı çıkıyorsun. Şurada bir kestirme gibi görünüyor. Bu yolu kullanamıyoruz arkadaşlar. Ben bu yaz bu yolu kullanamadım. Olmadı yani. Çünkü çok kötü bir yol. Böyle hani sarı falan göründüğüne, otoban gibi olduğuna bakmayın görüntünün. Bildiğiniz kum üzerinde yapmaya hazırlanan bir yol. Daha hani yapılmıyor. Daha zemin hazırlanıyor. Yani şuralara falan geldim, dediler ki dön geri. Dedim abi yani 1500 kilometre falan hani gideceğiz. 1000 kilometre falan tutuyor herhalde. Yani şurası. Bilemedim şimdi, emin değilim. Dediler gideceksin. Hani daha erken varırsın. Hakikaten de 10 numara dümdüz asfalt gidiyorsunuz. Ve daha kuzey olduğu için biraz daha nispeten daha iyi. Sonra buradan sonra aşağı doğru aktığınız zaman bu arada Türkistan var. Bunu tavsiye ederim. Şurası Türkistan. Türkistan'a uğrayabilirsiniz. Güzel yerler var. Sonra Çimkent. Çimkent'ten isterseniz yine Özbekistan'a geçersiniz. İsterseniz devam edersiniz. Kırgızistan'a geçersiniz. İsterseniz yok ben yukarıdan dolanacağım deyip Almatı'ya veya işte Kazakistan'ın en güzel yerlerine yani doğusuna, Almatı bölgesine gidebilirsiniz. Şimdi burayı da halletmiş olduk. Sonrasında yine uygun kapılardan bir tanesi de bu arada Asran'dan girdiğiniz zaman, evet şuradan girdiğiniz zaman Atrau'ya, dediğim gibi bu yolu Beynö'ye gelip şuradaki kötü yolu kullanıp Beynö'ye gelip buradan Özbekistan'a girebilirsiniz. Bu arada şurası da Özbekistan'ın tarafı da asfalttır. Beynö'den Nukus'a kadar yol çok kötü. Asfalt ama kırık asfalt. Yani ölüyorsunuz artık, kusuruyorsunuz yani şu düz yolda. Çok iyiymiş gibi görünüyor ama çok kötü bir yol. Ama olsun. Asfalt candır. Buradan Nukus üzerinden Semerkant vesaire işte ya Duşanbe ya Taşkent gidebiliyorsunuz. Aşağıdan başlamak istiyorsanız Duşanbe'ye gitmenizi tavsiye ederim. Sonra gelelim. Rusya, evet. Şurası da ikinci alternatifim. Vladikavkaz'a geldik. Dedik ki arkadaş ben Asran'dan gitmeyeceğim. Ben biraz yukarıdan yani mesela Kazakistan en güneyinden başlayacağım. Ben bir gün sağlam Kazakistan yapacağım. Astana'ya gideceğim diyorsanız Asran'dan girmeyip Volgograd tarafından şu Aktöbe'ye gelebilirsiniz. Veya yine Asran'dan girip Aktöbe'ye gelip buradan kuzey yolundan Astana'ya gidebilirsiniz. Ama bana sorarsanız Astana ile Almatı arasında çok bir şey var mı? Yok. Yol çok iyi. 10 numara 5 yıldız yol var. Şu yol Aktöbe ile Astana arasındaki yol çok dar bir yol ama güzel bir yol. Ben bir yolun çoğunu gitmedim. Şu gümrük kapısından girip Aktöbe yaptığım gibi bir şey oldu bende. O yüzden şuralara emin değilim ama güzel olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü kuzey yani. Şimdi buraya geldik. Rusya gümrük. Bu da pozitif. Şu pozitifleri ben bir şöyle Özbekistan iç yol. Tamam. Bunları ben bir inceleyeyim. Yani bırakayım dursun. Şimdi sonrasında yine hala kuzeyden devam ediyorum ben. Dediniz ki ya ben Moğolistan'a gitmek istiyorum veya Altay Dağları'na gitmek istiyorum. Vize konusunda da sıkıntımız var Rusya'da. Biraz sonra açıklayacağım. Yani ben bir gideyim Altaylara gireyim. Altaylar bakın şurası veya Moğolistan şu kısım. Yani Barnavl'dan şurası 10 numara bir 800 kilometreye yakın bir yoldur. Asfalttır. Altay Dağları'dır. Candır. Benim de çok böyle hani beğenerek gezdiğim ve favorilerimden bir tanesidir. Yani
Altay Dağları'dır, candır. Çok benim de çok böyle hani beğenerek gezdiğim ve favorilerimden bir tanesidir. Yani gönlümde kalan yerlerden bir tanesidir. İşte Moğolistan'a girdiniz veya işte bir şekilde çıktınız veya yukarıdan geldiniz. Ona çok şey yapmıyorum. Burası bizim Barnaul, bizim kavşak noktamız. Kazakistan'a giriş noktamız. Bakın şurada bir Simey var. Biz Simey'e giriyoruz. Simey'den Almaty'ye doğru geçip yine Kazakistan'a girebilirsiniz. Ama Simey'i unutmayın. Simey bizim bağlantı noktamız. Bir şey daha göstereceğim sonra. Hatta hemen göstereyim mi? Bence göstermeliyim. Bence göstermeliyim. Hemen şuradan. Nerede bizim şeyimiz? Evet. Şimdi örneğin Almaty'dan Moğolistan'a gitmek istediğinizi düşünün. Kazakistan'dan. Hani böyle Orta Asya'ya geçtik de oradan Moğolistan'a gideceğiz. Yani arada başka gümrük yok bu arada. Sadece Taşanta'dan girebilirsiniz. Şurası herhalde, evet. Tamam. Evet, şimdi tam böyle göstermek istediğim negatif, yani hani gidemediğimiz yerlerden bir tanesi. Google'ın bize söylediği şey. Arkadaşlar şu kapıyı kullanamıyorsunuz. Yani böyle bir kapı, böyle bir dünya yok. Maalesef buradan böyle Barnaul'da dolanıp Simey'e gelmek zorundasınız. Yani mesafeler bizim Türkiye'ye baktığınız zaman, yani şu Google haritalar üzerinde çok kısaymış gibi görünüyor ama maalesef yok. Fakat şimdi abartmayalım. Şuradan Barnaul'a gitmeniz gerekiyor ve sonra Simey'e gelmeniz gerekiyor ama şuradan aradan böyle ufak bir kestirme yapabildiğiniz bir yer var. Burayı yaptım. Hatta ben yani Barnaul'a gitmedim. Tuva dönüşünde Barnaul ve Simey yapmıştım. Buradan geçip şöyle bir yeri geçip Simey'e bağlanabiliyorsunuz. Ve sonrasında Kazakistan'a giriyorsunuz. Evet, şimdi de Afganistan'dan nasıl geçebiliriz? Ona bakalım şimdi. İran üzerinden geldik. Meşhed'den Herat'a, Herat'tan da Kabil veya işte Güney yolundan veya Kuzey yolundan geçtiniz, gezdiniz. Bu arada da Afganistan'da da birkaç yer var bomba. Ama birkaç yer var sadece bana sorarsanız. Nuristan çok efsane bir yer. Buraları gezdik. 50 yıl kapalı kalmış bir ülke. Enteresan görüntüler var. Enteresan kültürü var. Arkadaşlar geçebileceğiniz gümrük kapısı buradan Duşanbe'ye yakın olan Şirhan Border. Şirhan Border'dan Duşanbe'ye sorunsuz bir şekilde geçebilirsiniz. Fakat o konuda da şunu söyleyeyim. Afganistan'da biz kapıdan girerken bize motosikletlere custom declaration yapmadılar. Özellikle üstüne basa basa söyledim. Biz dedim Afganistan'a giriyoruz. Motosikletle giriyoruz. Kapıda motosiklet var. Güldüler. Yallah dediler. Geçtik. Ama bu konuda ben ikinci çıkışımda Pakistan'dan girip Duşanbe'ye çıkışımda gümrükte problem yaşadım. Sinan da motoru hava yollarına verdi. Kargoya verdi. Orada problem yaşadı. Çünkü elimizde herhangi bir belge yok. Ama motosiklet var böyle 2 tane. Motorla geldik ama bizim motorla geldiğimizi bilen yok. Veya motoru çaldırdığınız zaman yani kanıtlayabileceğiniz, ispatlayacağınız bir şey yok. Muhakkak buradan vize alırken, yani konsolosluktan vize alırken muhakkak bunu belirtin ve bunu belgeleyin. Kapıda çünkü yapmayabilirler veya işte seneye belki, yani 2025 yazında belki her şey düzelecek. Her şey yoluna girecek. Belki gümrükte de custom declaration yapıp motoru kayıt altına belki alacaklar. Bunu bilemem. Rusya konusunda birkaç şey söyleyeyim. Rusya vizesi konusunda şöyle söyleyeyim. Siz Rusya'ya girerken şöyle bir şey duyacaksınız. Yani online vize var Rusya'ya. Rusya'ya online vize var. Online vizenin en çok işlevsel olduğu yer uçakla gidip de Sankt Petersburg'a turistik amaçlı gezi yaptığınız zaman veya işte Vladivostok, yani en doğusu Rusya'nın. Buradaki turizmi arttırmaya çalışıyor. Oradaki insanları desteklemeye çalışıyorlar. Şu kısım, yani şurada bir yer. Buralara online vize veriyor. Bu online vize sadece 16 günle sınırlı. 16 günün ötesinde sizin vize alabilmeniz, online vize alabilmeniz imkansız. Yani Kazakistan'a girdiniz, geri dönmek için yeniden bir vize ihtiyacınız var. Veya Moğolistan'a çıktınız, Kazakistan'a girdiniz, bir tane daha vize ihtiyacınız var. Kazakistan'dan bu tarafa geldiniz, Azerbaycan'ı kullanamıyorsunuz çünkü bir tane daha vize ihtiyacınız var. Her girişe bir tane online vize. Onu da 2-3 tane vizeyi ard arda veriyorlar mı? Onu da emin olun bilmiyorum, araştırmak gerekiyor. Bizim yapabileceğimiz şey şu. Birincisi transit vize almak Rusya'dan. Bunu da aracı şirketlerle yapabiliyorsunuz. Online vizede transit vize seçeneğinin olduğunu biliyorum. Ona da bir bakmak gerekiyor. Günceli araştırmak gerekiyor. Öncesinde yoktu. Ya da çift girişli veya çok giriş çıkışlı vize tiplerini almanızı tavsiye ederim. 2 giriş çıkışlı vizeyi şirketler vasıtasıyla almak mümkün. Eğer
iş adamı belgeniz varsa, iş yeri belgeniz varsa ticarete yönelik bir vize alabilirsiniz. Burada sınır yok, pahalı. Emin olun çok daha karlı bir süreç. Çünkü hani ne zaman girip ne zaman çıkacağınız veya nereden girip nereden çıkacağınız belli değilse eğer kesinlikle iş vizesi almanızı tavsiye ediyorum. Rusya konusunda çok fazla sıkıntı olmayacak. Sadece ince bir detay daha vereceğim burada. Vladikavkaz Lars kapıdan çıktıktan sonra Vladikavkaz'a kadar olan kısımda özellikle polisler konusunda dikkatli olun. Sizin cesaretinizi kırmasın bu olaylar. Rüşvet olayı çok fazla dönüyor. Ben vermenizi tavsiye etmem. Hatta paranızı cebinizden çıkartmayın bile. Israr edin. Gerekirse tartışın. Hiç problem değil. Sonrasında burada enteresan yerlerden bir tanesi de Çorkale'dir. Yani Çeçenistan'ın başkenti. Ben çok küçük ve böyle çok gelişmemiş bir yer bekliyordum. Ama efsane bir yer. Gelişmiş bir şehir. Uğrayıp bir şehir turu atmanızı veya bir akşam kalmanızı tavsiye ediyorum. Çeçenistan konusunda hiçbir sıkıntı yok. Bizleri çok seviyorlar. Türkleri çok seviyorlar. Aslında yabancıyı da çok seviyorlar. Çekinmenize de bence yani kaygılanmanıza da gerek yok. Gayet gelişmiş bir yer. Ve ayrıca Rusya'da Çeçenistan konusunda çok hassas. O yüzden yatırım yapıyor. Problem yok yani bu noktada da. Evet, Orta Asya'ya nasıl gidilmez, nasıl gidilir? Böyle ufak bir açıklama yapmış olduk. Ben bütün şöyle pozitif haritaları açmak istiyorum. Negatifleri kapatıp yani gidemeyeceklerimizi kapatıp şimdilik şöyle pozitifleri bırakıp hatta bir tane daha olması gerekiyor. Negatif, negatif, negatif. Ulan bunların hepsi negatif mi? Ha, şurada da var. İç yol, evet. Bir de Rusya gümrük pozitif demişim. Şöyle güzel, detaylı yani Rusya üzerinden 1, 2, 3, 4, 5 giriş yapabiliyorsunuz Kazakistan'a ve sonrasında da Afganistan'a güney yolu, kuzey yolu önemli değil. Buradan sadece Şirhan Border'dan Orta Asya'ya girip yolunuza bakabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara YouTube'da yazabilirsiniz. Aynı zamanda mail atabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Tek elinize taş değmesin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.